Mae'r rhyngrwyd yn esblygu o hyd. Mae technolegau ac adnoddau newydd yn ymddangos bob dydd ac mae nifer y dyfeisiau gallwch chi ei defnyddio i gael gafel ar wybodaeth a gwneud eich trafodion yn ehangu. Mae hyn i gyd wedi newid dynameg byd busnes. Mae hefyd wedi newid sut y bydd cwsmeriaid yn dysgu am gynnyrch a gwasanaethau, a sut y byddan nhw'n siopa amdanyn nhw. Heddiw, bydd llawer yn dechrau profiad siopa drwy edrych ar y rhyngrwyd, drwy ddefnyddio chwilotwyr, drwy ddarllen blogiau neu drwy edrych ar un o safleoedd niferus y cyfryngau cymdeithasol. Dim ots pwy ydy'r bobl hyn, a'i defnyddwyr sy'n prynu gwyliau neu rhywbeth llai, pobl sy'n gwneud siopa wythnosol, enghraifft, pobl sy'n awyddus i osod contract hyfforddi mawr, neu bobl sydd ond eisiau prynu clipiau papur. Mae'r byd digidol yn gwneud pethau'n gyflymach ac yn haws. Ond mae hyn yn gallu ymddangos yn ormod, yn enwedig i fusnesau bach. Mae creu ymwybyddiaeth ymhlith yr holl weithgarwch yma, meithrin a datblygu perthynas a chwsmeriaid a rhoi strategaethau ar-lein ar waith, a hynny i gyd ar adeg pan fydd arian am bryn yn gallu bod yn anodd. Mae deall beth mae angen i chi wneud ar-lein yn her. Mae'r dechnoleg, yr adnoddau a'r dyfeisiau i gyd yn gyffrous iawn. Ond cofiwch, nid yna beth yw hanfod y byd digidol. Pobl sy'n bwysig. Pobl yn cysylltu â phobl eraill. Y nod yw meithrin perthynas â nhw ac yn y pen draw gwerthu. Mae'r dechnoleg, yr adnoddau a dyfeisiau'n cynnig ffyrdd gwahanol a mwy perthnasol i chi o greu'r cysylltiadau hynny. Felly, holwch beth mae'ch cwsmeriaid yn ei wneud. Sut maen nhw'n defnyddio'r cyfryngau digidol? Sut maen nhw'n dod o hyd i chi ac yn cael gwybodaeth amdano chi? Nawr, rhowch eich busnes chi yn y mannau hynny lle mae'ch cwsmeriaid yn chwilio. Ystyr digidol yw ein bod ni erbyn hyn yn byw mewn cymdeithas 2047, sydd ar waith drwy'r amser. Mae archwaith enfawr am wybodaeth ar-lein ac mae popeth yn symud yn gyflymach. Hefyd, y cwsmer sy'n dal yr awenau. Bydd eich cwsmeriaid yn cysylltu â chi pan fyddan nhw eisiau cysylltu. Dydyn nhw ddim yn hoffi pobl yn tarfu arnyn nhw ac maen nhw'n gwneud pethau ar eu telerau nhw eu hunain. Mae cwsmeriaid yn hapus i wneud eu hymchwil eu hunain ac i gasglu gwybodaeth am y cynnyrch a'r gwasanaethau sydd o ddiddordeb iddyn nhw. Byddan nhw'n ymweld â gwefannau cymharu i weld beth yw'r bargeinion gorau. Byddan nhw'n cael cyngor gan ffrindiau a gallan nhw ymddiried ynddyn nhw, a byddan nhw'n ymddiried yn fawr mewn argymhellion ar-lein. Yn y byd digidol hwn, mae yna lawer llai o ringweithio personol. A dweud y gwir, efallai mae dim ond yn ystod y cam olaf 1 y bydd cwsmeriaid yn cysylltu â chi, pan fyddan nhw'n cymryd y cam terfynol i brynu. Ac fe allai hynny fod ar-lein, drwy'r post neu mewn siop. A dydy'r broses ddim yn dod i ben yn y fan honno. Mae'n haws o lawer i bobl adolygu cynnyrch a gwasanaethau ar ôl iddyn nhw prynu. Wedi'r cyfan, os bydd cwsmer yn rhoi gwerth mawr ar argymhelliad personol pan fydden nhw wedi prynu, mae'n debygol o fod yn awyddus i adael sylwadau i bobl eraill a fydd yn gwneud yr un penderfyniad yn y dyfodol. Mwyn llwyddo yn eich busnes, bydd angen i chi addasu'r ffordd ddigidol hon o feddwl a bod yn barod i ddiwallu anghenion byd sy'n newid. Paratowch gynllun marchnata digidol i'ch busnes. Wedi'r cyfan, dydych chi ddim am gael eich gadael ar ôl. Heb gynllun, mae'n bosib y byddwch chi'n colli cyfleoedd ac o bosib yn colli busnes. Os bydd gennych chi gynllun, byddwch chi'n gallu gwneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth a sicrhau eich bod yn canolbwyntio ar y pethau sydd fwyaf perthnasol i'ch busnes chi.